Bon tardi, señor Heerenveen. Awe, awe i mañan tin un GSA meeting ku ta anualmente. Meneer por a splika kiko esei ta enserá? Sigur, sigur. E GSA meeting, GSA ta pa General Sales Agent. E meeting aki ta kaminda nos ta invitá tur nos representantenan internashonal, es desir, e representantenan ku ta den e destinashonnan ku nos ta bula. Esnan ku ta representá nos tur ta na Kòrsou i tur aña nos ta but'é un otro kaminda den un dje otro paisnan i nos ta papia, deliberá i disidí riba kiko Insel Air ta hasi den e paisnan ei, kiko mas nos mester hasi den e pais ei, mester bini ku mas ruta den e pais ei, mester bini ku otro avion den e pais ei, kon e ta bai ku e bentanan. Ki nos mester hasi pa oumentá e bentanan i ki nos mester hasi pa atraé mas tantu hende na e destinashon Kòrsou? Kon nos mester hasi eseinan? Ke men di un brainstorming session di dos dia. Anto semper for di e brainstorming session ei, fe di nos a lanta den 2006, nos tabata tin resultadonan konkreto a sali for di eseinan. Anto mañan ora nos rònt af, nos tin tambe tur e resultadonan konkreto. Buta komo puntonan di lansa ku nos a bai traha riba dje pa nos kumpli ku e puntonan ei tambe. Te ainda el a bai na sumamente bon. Bo ta mira tambe ku desishon den Insel Air ta wòrdu tumá dor di trahadónan i dor di e hendenan ku ta representá e paisnan. Nan sa eksaktamente kiko tin mester den e paisnan ei, anto nos ta kumpli ku loke nan ta pidi. Anto te ainda el a bai sumamente bon, nos ta kontentu p'esei i mi ta kere ku loke nos bin kuné awe tambe lo resultá den kosnan positivo. Mi a komprendé ku Insel Air tin destinashon no destinashonnan nobo tambe. Meneer por amplia riba esei? Sigur, sigur. Destinashonnan ku nos ya kaba a papia di dje. Pero por ehèmpel un Punto Velho na na Brasil, Manaus na Brasil. Nos ta bai Cucuta na Colombia, nos ta bai bula Cali na Colombia, Bucaramanga na Colombia. Nos tin awor aki pensa tambe e vuelo pa Puerto Ordaz, kaminda bo ta haña e Angel Falls. Nos ta bai bula einan awor aki. Un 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 lugar masha bunita mes. Kaminda tur eseinan ta kosnan ku mañan ta bai tuma desishonnan definitivo riba nan. Kaminda nos ta bisa tambe ki tempu nos tin kuminsá, ki dia nos kuminsá bula, anto kiko tin ku hasi pa nos yega einanan i pa nos por tin hendenan ku nos por hiba einanan i trese for di aki òf for di einanan pa bin Kòrsou i nos otro destinashonnan. Pues si nos komprondé bon, e hendenan di e destinashonnan nobo ei tambe ta akinan den e meeting? No, e hendenan di e destinashon nobo ei ta wòrdu representá dor di representantenan di Insel Air den e pais. Anto nan si ta akinanan, anto nan a bin ku e sugerensianan ei, ayanan, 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 bo tin ku bai bula, nos ta bai wak tur e kosnan ei, anto nos ta bai disidí a base di loke nan a bin kuné, a base di e kantidat di hende ku ta biba einanan, e kantidat di hendenan potensial ku lo bula ku Insel Air, nos ta disidí ku nos ta bul'é òf nos no ta bul'é ètòl, òf nos ta bul'é ainda, ki dia nos ta bul'é, kiko bo tin ku hasi, ki ta trámitenan ku bo tin ku hasi, kon ta bai pidi e pèrmitnan, tur e kosnan ei nos ta pasa riba dje ora ei, anto pa nos dal bai. Kon ta e situashon di Insel Air na e momentunan aki? Meneer Heerenveen por splika nos esei? E situashon di Insel Air na e momentu aki, si nos a papia di situashon finansiero, anto Insel Air ta den un un situashon sumamente positivo, sumamente bon. Mi por bisa para akinan bosan dilanti, e no ta primisia, pero mi no bis'é na televishon ainda, ke men di bosan tin primisia pa esei. Ku Insel Air no tin ningun debe, ningun kaminda, ni na belasting, ni niun kaminda. Si tin sèn ku nos ta paga normal ta sènnan ku nos ta paga gewoon tur luna, pasobra bedrijfsvoering ta eksigí esei, pero nos tin ningun debe. Nos tin reserves, nos a kumpra avionnan tambe, bo a mira ku sinku avion nobo a drenta den un tiru i Insel Air ta un kompania. Salú i e lo keda salú tambe pasobra e manera ku nos a maneh'é ta si bo no tin, nos aki.